Tugot, di napalabas. Di napalabas. Kastaunay ti butbuteng ni Doña Dolores, gapo kadagiti ranipak ti paltog. Nagtaray da ito'y ket nagsapol iti paglemangan na. Ngem iti saan unay nga adayo. Kelat ang nagparang ni Lindon, ket ginamatan na ni Doña Dolores. Naggulagol tinaud-udi, iso ang napaluspusan ni Lindon. Iti daytamot lagun daway, nagturong dala ka Ignas ken Baltasar iti bodega, tapno makapagpwesto da ana impag. Iti sabali abangir, impakaamo ni Celia kada bakit ansing ken Diana, tinangeg na adamag iti radyo, nga da mapaspasama karangat iti maysa nga ili. Matandanagan mat ni Fortesa, gapo iti idatateng dagiti soldado iti hideout na. Ipagarup na pa yan, analabit, akakadwa na Ruben, dagiti soldado adimteng. Kabayatan na, agsarsarita, dalindon ken Ruben. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Payjaman ang tiragipak. Karangrangat mo ni Uncle Ignas dagiti soldado. Saan ang mabalin akarangat ni Uncle Ignas dagiti soldado? Sigurado amatay tayo amin. Agpapaputok dagiti soldado. Amangan nun ni Uncle Ignas ti punpuntiryanda. Saan tamot abasta makarwar dito'y naglimangan ta? Gaputan na palawlawan ta kadagiti soldado. Kaya't ko atulungan ni Uncle Ignas. Diyak kaya't amay sagmak. Di ka agdarasudos, Ruben. Matay ka no rumwar ka nito'y. Sigurado nga da sniper itaglawlaw. Baybayan ta kadilamtan amay sagmak ni Uncle Ignas. Sana basta maparmak ni Uncle Ignas. Paliiwan talaan mo anya ti aramidan na. Saan mo't gayam ang Uncle Ignas ti karangragat dagiti soldado manong Lindon? Wen, Ruben. Dagiti gayam buyot ni Fortesa. Dayjay Uncle Ignas. Imadayon. Ang apay nga masadag iti ayan dagiti soldado. Boss! Tortingan tayo di aglibas! Sumurot kayo kada kami! Agbagan ti biyag nyo! Nagtalinad kayo upay dito naglamangan nyo! Sa dino ti papalan tayo! Napalawlawan tayo ang dagiti nagadoa soldado! At na nakita may mabalit tayo pagpak niyan, big boss! Ala! Ang tignay tayo ano din! Adamang palpaltog ka na tayo! Ha! Dalin doon ken Ruben, di nakita ka ng paltog ka na tayo! Paltugan nyo ita! Ha! Nakalimang adagos na kitawan ng pain, ha? Siya! Bakay! Amanda ni din naglamangan na! Anya! Kasi buta mo iti panagtaray dahil isan unay nga dayo! Nagpartak ti panaggarawda! Grabe! Wisit na kita at tao! Punteryaan ta ni Fortesa, Ruben. Makaamunda Uncle Ignas kadagiti daduma pa'y akabusor. Wen manong, patayin ta ni Fortesa. Saan da basta makadayo? Gaputan na palawlawan tayo itan. Manong, di kagpaputok. Ada soldado iti saan unay nga dayo. Wen, nasiputak matiya asidagdad dito'y naglimangan ta. Dayjay. Imadayo mo't lang, manong. Kartengan tati umasadag iti ayan ni Fortesa. Umay kan, Ruben! Anya! Tinaramid mo itay! Kamagong! Apay nga masidag ka! Iti ayan dagiti soldado! Awanan ti rumbang apagbutngan tayo, Baltasar. Kakadwa tayo dagiti soldado. Anya! Amok ti combat leader da. Inlawlawag ko kenkwana, no apay nga adda mapaspasamak arangat ita. Kastagayam! Huwan, Baltasar. Ilawlawag kunto ti amin. Apaman amalpas ti rangat. No kasano nga amok ti combat leader dagiti soldado. Kamagong! Baltasar, da kayon ti makaam mo dito'y bodega. Tulungak da Ruben kan Lindon ang makirangrangat itirwar. Nasken ang mapatay min ni Fortesa. Wan! Kamagong! Di kay agdanak. Gaputan natalgad kayo iti daytoy a lugar. Saan kayo abasta-basta mapaltugan? Ni Uncle Ignas ti palpaltukan dagiti kabusor. Nagano ti mang palpaltukin ko na. Kita am ti garaw na ang makipimpin natog. Naglaing ni Uncle Ignas. Saan ang mapuntaan? Nga uray awan ng cover ken kuana. Italang ang makitak ti kastagar. Nalay nga talaga ni Uncle Ignas. Saan nga agbaligi dagiti mang palpaltukin ko na? Dayjay,
Pinabetak ni Uncle Ignas dagiti lugan ang naglemangan dagiti daduma akabuso. Machine gun ti naramadaan ang paltog ko ni Uncle Ignas. Agam, nagtambling langan madayo. Bilibak at talaga kini Uncle Ignas. Umay kan Ruben. Paltugan tamot tinakaigam iti machine gun. Dayjay tinakaigam iti machine gun. Dandaniak itayan. Paltugak ti awanan bain. Pinatugan da Ruben kan Lindon tinakaigam iti machine gun. Dayjay manan. Pinaltugan da manan dagiti pumalpaltog ka dagiti kakaduami. Agtintinulong da nga agkapsa. Dakkel tinamnamami. Nga agbaligi kami iti daytoy arangat. Oops! Dayjay mat... Sa di mo matanti ayan ni Forteza. Agsagana itanti awanan bain. Tada ito yung ti kanibusanan na. Agtalinaid ka lang dito'y malikudak, Ruben. Di ka sumansano. Apay manong Lindon. Pangendag iti makita akabuso. Siyak ti rumbag asumango kadakwada. Anya, duwata ang makirangit kadakwada. Saan kumaanatang ti ulong, Ruben? Ang mga numaisang makalaan. Kabalak ida apar makan. Jak kayat ang mapaltugan kamanan. Angam duwata mo't ang makirangranget. Iso adduwata mo't lang ang makipinaltog ka dagiti kabusor. Agtalinaid ka lang dito'y naglemangan ta. Sa dino ti papanamanong. Umasidaga kadakwada. Kat pasabtak ida iti pala. Patayok amin ida. Delikado dahi tang arinitam. Nasken adduwata amang paltog kadakwada. Salakniban ka, Ruben. Jak kayat ang maulit pa iti pan nakapaltog mo. Ditakan! Nagpartak na yung maday mo. Jak mo't kahit ang maisag magtikam sa ko. No kaya't nakaprotektaran. Protektarak mat. Nasken nga awan ti matay kada kami. Shakti Sangwenyo! Daytoy pay! Saan kayo ngagbaligi itakada kami? Matay kayo amin! Natayon dagiti pangen a pumalpaltok kada kami itay. Matay ka! Kadua naghayam ni Forteza. Katlanga dati aglibas. Sana mabalin daytoy. Surutek tinagtarayan ni Forteza! Manang Celia, Ante Ansing, sigun iti damdamag iti telebisyon kan radyo. Madama pala kano ti gubat iti dayjay nga ili. Wan nga rod, senyorita. Madanagan hak. Amang ano adda pa kainaigan da Ignas kan Ruben iti mapaspasamak ita arangat. Diana, Celia, di kayo nagdanag. Di tayo pa'y amuno, talaga nga da pa kainaigan da Ruben kan Ignas iti mapaspasamak ita arangat. Sigun pa iti damag. Grupo kano dagiti sindikato ti karangrangat ita dagiti soldado. Ken dagiti saan pa'y amabigbig at tao. Nagturong matan ijay dagiti pulis. Ay na, Diyos ko. Gubat nga roda natin mapaspasamak iti dayja lugar. Kapkapak ka na imbang tibag ko ang naglaon ka dagiti alahas kan kwartak. Naskan nga agbiagak, tapno mausar ko pa'y dagito'y akinabagnang. Sa dinungatan ti ayan ni Honey. Honey! Mabut-butang akong dito'y naglambangag. Honey! Agpatingga tayo pala dito, Bing. Nabanrog ako di agtartaray. Well, Big Boss! Suportaran dak. Diyak pa'y kaya tiba tayo, Bing. Awan tirong mga pagdarangan, Big Boss! Ato kami amang suportakan ka! Sapay lang ko, ma. Tawanan, tinakasurot ka na tayo dito kasamaghan. Awan tinasiputan may anang surot ka dito, Big Boss! Nasayat no kastaw, Bing. Haginanak lang, Bing. Kalpasan na, ituloy tayo naglibas. Dito tibang palpaltog ka dito, Big Boss! Ano pala sa naramitin nyo? Paltugan nyo man timang palpaltog ka na tayo! Oops! Palpaltugan dakmat dagiti awanan pa rin. Sakmat ka! Awan tinapunta ka dakwada.
Saan kayo ang makalibas? Patayin kayo amin, agraman ti Busyo ani Fortesa! Ni Ruben ti pumalpaltog iti saan unay nga tayo. Impagakmatan kan kwa na ngagtalinaad lang iti naglemangan mi itay. Diyak kayat amatay ti kamsat ko. Isu asalak ni Bak. Papatukak manan iti ayan da Fortesa! Awan tinapuntak. Anyo ter aramiden ni Ruben. Isagmak na laang ti bagina. At dakit din ngay masidag iti ayan dagiti nagatua kabusor. Ayop ka, Fortesa! Ruben! Delikado tayo nga inaramid mo. Apay nga masidag ka iti ayan dagiti nagatua kabusor. Nasiputak ti panaglibas ni Fortesa. Iso akinamat kumot ida manong Lindon. Kasanon numapaltugan ka? Agpada talang iti marikrik na. Jakmet kaya't ang maisagmak ka. Iso at tulungan ka amang parmak ka ni Fortesa. Ruben! What? Abis ka! Agid ng tamang paltog ka dakwata! Daytoy! Dagiti ako ng bain nga anak ti Agila. Saan ta kasartingan? Anya ti aramidin tayo! Saan tayo basta makagaraw dito naglemangan tayo? Daka mo! Nagkaraw tayo! Sigurado amatay tayo! Duwa talay nga simurot ka na tayo dito kasamakan. Nga madun ti pinatay da kakadwa tayo. Nasiglat dagiti ako ng bain nga anak ti Agila. Big Boss! Nagsardangdang agpaputok. Gundaway tayo ti aglibas! Ha! Dadail ka din ti ulo yo! Iti ka nito ang nagkaraw tayo dito naglimbangan tayo. Sigurado amatay tayo! Big Boss! Hala, agpaliw tayo pa'y ubing. Di tayo agdorsok apumanaw. Kapot agpalpaliw lang dagiti anak ti Agila! Matay kayo niya! Basitan dagiti nabat-bati akabusor dito data. Ngam, dagiti nakalibas. Ngam sursurutan dagiti soldado. Da kami mat itatimang kamkamat ka dagiti kabusor. Pakamatak iti bala dagiti agliblibas. At dapay lang nabat-bati akabusor iti unag ti balay. Isu asa anak ngagkampante. Ngam inutan mi ida patayan. Tumarayak. Kabayatan ti panagpaputok iti paltog. Daytoy pay! Ituloy ko lang ti araramidag. Tumarayak. Kabayatan apalpaltugak dagiti kabusor. Patay ka! Oops! At daimukom. Bagsurat ka! Daytoy ti kumtar! Tiri-tirak itatitangad na! Anong Lindon? Nasaktan ka kadi? Kumlab ka, Ruben! Abda! Manong Lindon! Matay nga ta ni Lindon. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti upat lang na paset, ti nobela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.